Pamiarsa, sayan nincapnyane kasus COVID-19 harian Bali kantos tanggal 1 Februari, wilangan kasus aktif sampun kantos panyiuan diri. Saking wilangan inucap, 83,96% sampun maisolasi antuk mandiri utawi terpusat. Manut PLT Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali Made Rentin, kahanan mangkin indik kasus aktif sane kantun karawat kajantenang sayan nincap. Nanging sane karawat ring rumah sakit rujukan kauningin wantah 16,4%. Dane nlatarang ring tanggal 1 Februari, wilangan kasus aktif kantos langkungan 2000 diri. Tur sane lianan malih 407 diri karawat ring rumah sakit. Raris 724 ngamargiang isolasi terpusat. Selanturnyane, sane nglaksanayang isolasi mandiri, langkungan 9.000 diri. Raris indik genah isoter, dane ngawewehin Satgas Penanganan COVID-19 Bali sayan ngawewehin kawentenannyane. Rauh mangkin sayaga langkungan 9 bed ring 87 genah sane wedar ring sia kabupaten kota. Indik bor sampun madaging 54,23%, utawi 724 bed. Genah bed sane kantun sayaga wenten langkungan 300 bed. Ring galah inucap, dane taler ngawedarang, yening tingkat vaksinasi Bali sayan becik ring tanggal 1 Februari, vaksinasi dosis kapertama mamargi 103,9% saking anceng vaksinasi. Raris dosis kaping kalih wenten 92,73%. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.